Good morning. Vondoag es Dach Numma 24 en Filippa. Un vondoag un morjen woa wie kjikjen no een Map von daut reemische Rikj en de Tiet von Paulus. Soone, waut hia soo dan jeweenlich bloos aum Radio ooda de Audios horchen doonen, wia veleicht goot, wan jie wudden dise Videos dan nu opp Video seenen, daut jie kjennen daut Map een kjlien bät bekjikjen. Daut halpt noch mol, daut wie kjennen daut Bilt ver die kjrieen, wan wie daut met onse Uagen een kjlien bät kjennen aunseenen. Soo, daut kjenn jie äwa WhatsApp kjrieen ooda Facebook ooda YouTube, bloos sieekjen no EMG Rosenthal ooda mien Nomen Henry Bruhn, dan woa jie daut veleicht aul finjen, dan kjenn jie daut een kjlien bät kloara seenen. Oba jistren hab wie jerät von woo Paulus, hee kunn je nich no Filippa reisen, wäajen hee es faust en Rom. Soo hee wull jleichen dan Timotäus boolt doahan to schekjen, oba hee deed noch nich. Oba waut hee nu well doonen, waut wie woaren vondoag läsen, es, hee well nu een Maun doahan schekjen met dän Nomen Epaphroditus, un daut saul nu passieren. Un vondoag un morjen woa wie räden krakjt von disen Epaphroditus, wäa hee wia, von wua kjemt hee un waut wieren de Omstend von dän siene Reis, waut hee jemoakt haft. Soo woa wie läsen Kapitel 2, Varsch 25, daut sajcht: Ekj sach daut uk fa needich aun, mien Brooda Epaphroditus no junt trigj to schekjen. Hee es mien Metoabeida un Metkjamfa, von junt jeschekjt, toom mie halpen. Soo, dis Epaphroditus, hee es eene Persoon, dee staumt von Filippa. Un Paulus sajcht, daut de Filippa hauden am no Rom jeschekjt, toom Paulus halpen. Un wie woaren uk enwoaren, daut en Kapitel 4 sajcht daut, daut hee haud uk waut Sachen metjebrocht, waut Jeschenkje, waut Dinja, waut Paulus wudden halpen kjennen en Rom. Soo hee es nu doa soo un Paulus well am nu trigjschekjen. Soo woa wie nu mol een kjlien bät disen Map bekjikjen. Ekj hab hia kloa Filippa aunjeteekjent un uk Rom aunjeteekjent. Un hia soo en dise eene Akj kjenn jie uk mau seenen, doa es Jerusalem, wan jie wellen een kjlien bät vejlikjen met wua aules es. Jistren hab wie doavon jerät, daut von Rom bat Filippa to komen, daut wia 700 bat 1200 Miel, ooda wan wie daut wellen Kilomeeta nämen, daut es 1100 bat 1900 Kilomeeta Wajch, bloos een Wajch. Soo daut es eene lange Reis. Wan wie daut wellen en Vejlikj nämen met ons, waut wie kjennen doonen, woa wie mol dän Meddelstrakj nämen, woa wie sajen 1500 Kilomeeta. Daut es woo wiet daut es von hia soo en Cuauhtémoc bat Mexiko Staut. Soo daut es dan eene lange Reis. Nu, to dee Tiet aus Rom rejieren deed, dee hauden Wäaj jemoakt no meist aule Städen, daut es jieda Staut, jieda Darp, doa wia een Wajch toom han un trigj komen. Oba daut bodat nich, woo goot de Highways sent. Daut sent doa 1500 Kilomeeta es een langet Enj toom gonen. Daut sie ekj mie secha. Oba de Filippa, dee wellen halpen. Un wie läsen en Kapitel 4, soo aus ekj säd, daut dee haben uk Jeschenkje jebrocht un Dinja, waut Paulus kunn halpen, wäarent hee faust es. Nu, Paulus es en Trubbel, woaren see en, am fält Help. Dee haben nich Phones, dee kjennen Paulus nich phone, sajen: Hey, woo jeit et, woo jeit et nu met die, best jesunt? Waut fält die, waut kjenn wie metschekjen? Dee hauden nuscht en Staut. Aules waut dee weeten, es, hee es faust un dee motten am halpen. Irjentwoo, dee weeten nich, woo am daut jeit. Soo, veleicht hauden see dan een Pakjet toopjestalt, veleicht een bät von aules doa nenn stoppen, nich? Waut emma am veleicht wudd kjennen halpen, een bät Jelt, een bät, weet nich waut aules, toom am sajen, doa soo to halpen. Dan oba, daut wudd eene lange Reis sennen. Soo, wäa well nu de Famielje nu veloten un dan fa 3 bat 6 Moonat nu gonen, toom bat Rom han un trigj mol gonen? Du woascht dan veleicht uk mol een Stootje lenja bliewen, wan du bat doa best. Soo, veleicht woat de gaunze Reis von 6 Moonat bat 12, von 6 bat 12 Moonat, meen ekj, dieren, waut du veleicht woascht opp de Reis sennen. Du woascht nich met diene Fru kjennen räden, nich met diene Kjinja, nich met diene Frind. Diene Oabeit, wua du die gaunz secha feelen deist, nich de jleichste Oabeit, doa woascht du motten aufsajen fa eene lenjre Tiet. Wäa weet, waut du aules woascht bejäajnen. Oba Paulus fält Help. Wie haben daut Pakjet reed toom wajchschekjen, aules es hia soo. Soo, wäa well nu gonen un dee Reis moaken? Weet jie, ekj jleew, wie haben foaken de Jedanken von de Bibeltiet, soo aus daut vondoag es. Nich? Sajen: Oh, okay, sure, ekj wudd han foaren. Veleicht morjen reis ekj los, een poa Doag wieda, dan woa ekj doa soo sennen, bat Rom. Un dan woa ekj seenen, woo Paulus steit, nich? Dan een bät vetalen, woa ekj am de Dinja jäwen, waut de Kjoakj haft fa am jejäft. Un dan woa ekj oba trigj sennen fa näakjste Wäakj, daut wie kjennen dän Barbecue haben, waut wie hauden von jerät. Bät soo denkj wie foaken äwa de Bibeltiet, nich soo? Oba wie denkjen nich aun, daut dee musten fa mearere Moonaten reisen opp de Feet, dee kjennen nich räden, kjeene Kommunikation met Frind un Famielje. Daut es waut et wia. Daut wia werkjlich eene Oppgow, wan du wurscht soone Reis moaken. Nu, wie woaren wieda morjen räden von dise Persoon un dise Reis. Oba hia sent dan bat soo wiet fa vondoag een poa Froagen fa ons, wan wie aun bloos dit Poat denkjen doonen. Jleefst du, daut Paulus wudd daut väl räakjnen, wan de Kjoakj en Filippi wudd somebody schekjen, toom am nu besieekjen en Rom, wäarent hee faust es? Wurscht du daut väl räakjnen, wan du en Paulus siene Schoo wieescht? Froag Numma 2. Waut best du wellich opptojäwen fa daut Evangelium un fa de Oabeit? Nu, noch mol es daut fein, daut wie de werkjliche Omstend weeten dan von de Bibeltiet, daut wie kjennen werkjlich schazen, waut Menschen haben jedonen, toom daut Evangelium wiedabrinjen un schaufen, soo aus dee dan deeden. Dan kjenn wie daut bäta vestonen, bäta schazen. Morjen woa wie wieda von dise Jeschicht räden. Vondoag oba wensch ekj junt Gottes Säajen.